tulang, hanami on haganupan na gokan ilo parmijermu. Bahat binikat hanami bujur ni Ham hubannami on podah ni Ham. Tading ma be podah ni Ham hubannami. Das ma Ham hu surga hasorongan in rap pakon Naibata. Ayah, Bapa, semua nasihatmu kami dengarkan, semua perintahmu kami ingat. Walaupun Bapa sudah bersama Bapa di surga, tapi nasihatmu abadi dalam hati dan pikiran kami. Ganti. Doamu tetap untuk kami. Semoga kami menunjukkan kami anakmu menjadi orang yang terbaik di depan keluarga, masyarakat, terlebih depan Tuhan. Dengarkanlah, aku ingin lakukan, walau hanya dalam mimpi. Oke. Kalau ada mau disampaikan atau Pa, udah nggak sakit lagi, Papa. Aku tahu, Pa, selama ini Papa tahan-tahan semuanya. Sering kutanya, udah kurang, Pa? Udah kurang, Pa? Bukan kami tak tahu, Pa. Selalu jawaban Papa, udah kurang, udah tinggal sedikit, Papa sasa. Bolak-balik, Pa, kita berobat. Kata Papa, tunggu, tunggu. Belum selesai. Kali ini, Pa, selesai semuanya, Pa. Istirahat, Papa. Udah nggak sakit lagi, Papa. Maaf, Pa, kalau selama ini kami menyusahkan, merepotkan. Bukan aku nggak mau membantu, Pa. Tapi udah sering kita tukar pikiran. Kubilang, "Stop, Pa, stop," kubilang. Tapi aku paham rasanya, Pa. Di mana kita mesti maju. Tapi kali ini istirahat, Pa. Semuanya udah selesai. Doakan kami semua sehat-sehat. Lancar, Pa, semuanya. Terus. Ya, Mama Pito. Ini permain Makela. Mama Pito. Saya pribadi memohon maaf kepada Makela kalau dalam keseharian saya mungkin pernah menyakitkan hati Makela. Tepat di hari kepergian Makela, Vito berumur 10 bulan. 10 bulan itu Makela menemani dia. Selamat jalan, Makela. Tenanglah bersama Bapa di surga. kecil, Bapa selalu gendong Bika. Bika sakit, Bapa selalu urus Bika. Sampai Bika besar, Papa di rumah sakit. Baru berapa hari yang lalu Bika di rumah sakit, tapi Papa tetap lebih khawatirkan Bika daripada keadaan Papa. Bika minta maaf masih kasih beban ke Papa, masih kasih beban pikiran ke Papa. Bika minta maaf kalau selama ini kita tukar pikiran masih banyak cekcok, Pa. Satu hal yang aku pelajari dari Papa, jiwa prajurit Papa. Papa selalu menunjukkan ke semua orang bahwa dedikasi Papa sama dunia kepolisian, sama adat itu penting. Itu semua Papa tangguhkan, Pa. Papa tunjukkan ke orang-orang kalau kita semua tuh memang harus ingat sama asal kita. Papa, Bika minta maaf kalau terakhir-terakhir Papa telepon Bika, kita masih banyak selisih paham. Bika terima kasih sama Papa. Papa ngajarin Bika kuat. Kita bertahun-tahun gak bersama, Pa. Sejak Bika SMA, kuliah, Bika tahu fisik kita nggak bersama, Pa. Tapi Bika terima kasih sama Papa. Papa mau ingat kembali. Papa panggil Bika anak, Papa panggil Bika sayang. Bika kangen, Pa, nanti ditelepon Papa. Sayang lagi apa? Adek lagi apa? Adek, Papa ada masalah ini, selesainnya gimana? Pesan Papa terakhir juga aku ingat, Pa. Papa mau aku jadi apa, aku ingat. Suatu saat izinkan aku untuk buktiin itu ya, Pa. Tapi Papa jaga Bika dari jauh. Papa jaga Bika dari jauh. Bika selalu bangga sama Papa. Bika ingat semua pesan Papa. Papa udah sehat. Papa udah sembuh. Semua hal yang udah Papa lakukan, Papa orang yang paling hebat. Papa orang paling hebat. Bika lihat semua orang yang datang ke sini itu semua sayang sama Papa. Begitu baik Papa ke orang-orang. Kebaikan Papa akan Bika lanjutkan. Kelembutan Papa juga akan Bika lanjutkan. Bika belajar banyak dari Papa. Papa hebat. Bika minta maaf ya, Pa. Selamat jalan, Pa. Baiklah. Minta maaf ya, Pa. Kalau Papa ada kesalahan selama ini, Pa. Papa minta maaf sama Mama. Udah Mama maafkan sebelum jauh-jauh hari, Pa. Emang kita udah lama nggak sama, Pa. Aku juga minta maaf ya, Pa. Waktu Papa pergi juga, Papa juga nggak nungguin aku. Aku udah bilang sama Bika, "Pa, tunggu kami, Pa. Tunggu." Tapi Papa pergi dulu, Pa. Aku bilang, "Pa, tunggu, tunggu, tunggu kami." Tapi Papa tidak tunggu kami, Pa. Udah, kami ikhlaskan Papa pergi. Daripada Papa nahan sakit, Pa, kami ikhlas. Selama ini Papa juga sering telepon aku, bercurhat, curhat sama Mama. Mama ngerti semuanya, Pa. Tapi aku minta maaf ya, Pa, selama ini kita nggak sama, aku ngurusi Bika. Tapi selama ini juga aku ingat, Pa, kebaikanmu, kasih sayangmu sama aku, sama anak-anak, aku ingat, Pa. Terakhir kali kita jumpa, Pa. Papa tidak mau nunggu kami sama Bika. Tapi puji Tuhan, Papa sampai di sini sekarang, Pa. Dengan selamat. Selamat jalan ya, Pa. Semoga Papa tenang di alam sana, Pa. Bahagia, Pa. Daripada berkurang, berkurang. Puji Tuhan, Mama sering bilang puji Tuhan, Pa. Udah berkurang. Sekali lagi Mama ucapkan selamat jalan ya, Pa. Lihat kami anak-anak kami, anak-anak kita, Pa. Melihat dari jauh ya, Pa. Papa perhatikan, Pa. Karena aku tidak kuat sendiri, Pa. Aku minta maaf. Kalau memang aku ada kesalahan selama ini, Pa. Aku minta maaf, Pa. Huboto do semangatmu bani sadokah on. Luar biasa. Age humbani tingki dakdanak pe hita, saya tahu, saya ngerti. Janah on do ma na umbahen sada malas ni uhur bannami sadokah on hubam. Gak ada istilah tidak mampu. Gak ada istilah menyerah. Semua pasti ada jalan keluar. Tapi bani panorang on, selesai ma hape tugasmu. Halani ai, tongon pe, yakin, porsaya ma ho, bahat dope hanami na boi mangurusi. Aha pe na sihol sibohoskon na holi. Sehat-sehat hanami haganupan. Ai age si Rido, Armain, si Pito, age na senggi nami, dohot si Regina. Haganup hanami sehat-sehat i tadingkon ho. Porsaya do hanami, tarosuh ni Tuhan do na mardalan bam sonari on. Ia mangkatahon mungkin, nialap ma tugasmu ambian ini. Ai do haporsayaon nami, haporsayaonta. Nembel, bagas putih ni uhur nami, bosi uhur nami, na hupaboatkon ho bagas na laho mandalani bani parsaranan parsapungkinan na holi. Selamat jalan, Bapak Rido. Selamat jalan, Bapak Rido. Biar haganupan itadingkon ho, sonai age anggi nami Mama Rido, sonai homa ni age rumah tangga ni si Rido pakon si Regina. Boi do ibaen hanami holi dear, asal ma sada hanami, yakin do hanami. Jadi selamat jalan ma, domma salose tugasmu, janah domma sehat ho, sai Tuhan ma mamasu-masu haganupan ibani haganupan langkahmu age langkah nami. Sonai ma. Lang roh ho nang, sonai do tong anggi. Tapi hari ini aku hadir dengan kepergian anggi. Selamat jalan, Panggi. Hari ini Panggi sudah sehat dan aku percaya bahwa hari ini Panggi bersama Bapa di surga. Satu hal yang kuingat dari Panggi, yaitu selalu tidak pernah menyerah. Itu selalu yang kulihat dari Panggi. Hari ini Panggi sudah sama orang Bapa. Kalian tega, Panggi. Engkau telah pergi. Doakan kami semuanya. Di belakangmu ini kami. kami sehat-sehat semua. Khusus Bang Tonga. Tinggal Tonga, bapak kami. Biarlah dia sehat-sehat di belakang. Nanggi Rido. Kayak gitu, Regina. Semangat selalu dan percaya apa yang Panggi tanamkan boleh menjadi spirit dalam hidup mereka. Selamat jalan, Panggi. Aku cuma bilang, "Selamat jalan, Bang." Aku pernah tinggal sama Eda, sama Abang selama 1 tahun di rumah ini. Waktu saya masih tahun 99, banyak hal yang aku dapat dari Abang, dari dalam berkeluarga, baik Eda, bahkan kalau aku nanti menikah buat seperti ini, gitu ya. Tapi setelah saya menikah, ada hal-hal yang saya dengar yang membuat saya waktu itu tawar hati. Tetapi itu nggak ada gunanya. Tapi sekarang yang saya ingat, Bang, banyak juga hal yang engkau tolong hidupku, ya, khususnya dalam pelayanan. Kemarin kami sedang membangun. "Berapa kau butuh batu pasir nih?" katanya. Terus, walaupun dia lama gitu ya, tapi dia tetap tepati janjinya. Terus malam waktu dengar dari mama nelpon, "Nih, domma laho abangmu," katanya. Kami kaget. Tapi satu hal, Bang, makasih. Engkau luar biasa dan kami percaya engkau sedang duduk bersama Tuhan di sorga, engkau telah ketemu Bapa, dan kami percaya semua kami kuat, ya, karena buat Eda, buat Gina, dan juga Rido, dan juga mamanya Vito, kita percaya sama Tuhan kita bisa kuat, ya. Dan Papa sudah enak, kita pandang ke depan, ada sesuatu yang luar biasa yang Tuhan mau siapkan bagi semua yang Dia ditinggalkan. Makasih, Bang, buat semua yang baik yang Tuhan Abang kerjakan. Dan Tuhan bilang, segala jerih payahmu itu tidak pernah sia-sia. Itu engkau akan dapat di sorga, ada upah. Dan selamat jalan. Makasih. Bapakku na bujur, Bapa parholong na lang marpunsa, lang boi taridah surut semangatmu lo Bapa. jalan pergi. Semoga Panggi bisa tenang di sana. Tonggo ham hanami niombahmu. Sonai age bapakmu sehat-sehat haganupan. Tonggo ham ase sada haganupan i pudimu. Hape marujung ma goluhmu, tading ma inang na mabalu. Lang dong sompat martonah bai parujung ni goluhmu, janah lang sompat be ididah ham haruhon marhajabuan. In ma na huhaulunghon bani pangisirmu. Holong ma Ham Tuhan, hapohi uhur nami. Jalo Ham ma Bapa i, hundul i siamunmu. Hagis do ganupan hanami na magoan. Selamat jalan ma Bapa Panggi. Domma sonang ham i lambung Jesus. Nian tarsonggot do bani parmisir ni hamu on, halani sebelum ni marria-ria dope hita. Tapi ai ma tene, ma jalan terbaik, domma salose perjuangan ni ham i tanoh on. Ase totap ma hanami pinompar ni ham ibagas na horas-horas, janah boi manoruskon haganup rencana-rencana ni ham. Tenang di samping Tuhan Yesus, Kau telah sembuh dari segala penyakit. Kami juga mengucapkan sebanyak terima kasih, Bang. Mungkin apa selama ini Abang sudah banyak membantu kami, memperhatikan kami, terutama kepada anak kami, Devi. Di beberapa bulan yang lewat, David telah kehilangan seorang bapak. Tapi sekarang kehilangan seorang bapak tua yang dia selama ini mengganti bapaknya. Terima kasih, Bang, kami nggak bisa mengucapkan apa-apa, cuma hanya terima kasih. Kemarin sore, Abang masih sempat bercanda sama si David. Tiba-tiba siang harinya sudah mendengar Bapak si Pito telepon bahwa Bapak sudah nggak ada, nanggi. Perasaan saya sudah bagaimana, Bang? Selamat jalan ya, Bang. Selamat beristirahat dan tenang. Buat Kakak, tetap kuat ya, Kak. Tabah. Samanya kita, Kak, udah tinggalkan Abang. Adik kami Pika, Bapak Pito, juga Mama Pito. Tetap semangat, Bang. Oke, halani lang adong be, ase mangindo hanami hubani Pak Pendeta Purba. Iujungi hita ma acara keluarga marhitei doding penguatan. O Tuhan, tiap jam au mamorluhon Ham. O Tuhan, tiap jam au mamorluhon Ham, ai Ham tumang. sonari holong ma. Martonggo hita. Totap do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan, hansi pe ibagas pusokan ni uhur hanami. Tapi totap hanami mangahap, banggal tumang do holong-Mu na mampargogohi janah manramotkon goluhnami. Ididah Ham do acara nami bani sogot on, ai ma acara keluarga besar na tinading ni bapa hinaholongan ni uhur nami. Domma tongon Tuhan, iadongkon keluarga besar acara laho paborhatkon marhitei keikhlasan, ai ma jasad orang tua hinaholongan ni uhur nami on. Ase pasu-pasu Ham ma Tuhan bani haganupan acara nami on, ase tongon ibagas borsih ni uhur haganupan keluarga besar niombah, boru, inang na tinading ni ampa parumaen pakon sanina na paborhatkon orang tua nami on. Pan acara paradaton ibagas na dear. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus hanami marondos hu Bamu. Amen. Jadi, hundul ma dulu hita minum air putih, paima ro tulangta Sipayung tene. Jadi bisa dulu mau minum air putih, tunggu datang mau cuci muka, cuci muka dulu.